Anhte a grup yin na, Karai Kasang hpan da ni hpe yin na, Karai Kasang hpe shagrau di nga ai, shakawn di nga ai. Grau htum Madu, grau htum Madu, chye wa ningtang Karai wa, nang hpan tawn da, mungkan gade mauhpa, lamu shagam, rit la la re ai ni hkra, nga yawng a hpra na hpung shingkang dan nga. Nye myit masin Karai Wa hpe shakawn. Nye myit masin Karai Wa hpe shakawn. Gade grau htum, gade mauhpa, nye hkra lawang Karai Wa hpe shungdawn. Gade grau htum, galu kaba. Oh God, my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power through all the universe displays. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. 49, sumsing lu ni yawng, nang hkawt hpe anhte grau hpe hkawt na. Anhte a Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang rai nga ai. Sumsing lu ni yawng, Karai Kasang hpe shakawn ging ai, Karai Kasang hpe shakawn ging ai, chyoi pra ai, chyoi pra ai, nna anhte myit masin kraw lawang kaw na, Karai Kasang hpe shakawn ging ai ga. ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ခန်းကြီး 8 ငယ် 40 ကနေပြီးတော့ 56 ထိဖတ်ပါမယ်။ ယေရှုသည် ပြန်တော်မူလျှင် လူအစုအဝေးပေါင်းတို့သည် ကိုယ်တော်ကို မျှော်လင့်လျက်နေကြသောကြောင့် ဝမ်းမြောက်စွာ လက်ခံကြ၏။ ထိုအခါ ယာအိရုအမည်ရှိသော တရားစရပ်မှူးသည်လာ၍ ယေရှု၏ခြေတော်ရင်း၌ ပြပ်ဝပ်လျက်၊ 12 နှစ်အရွယ်ရှိသော မိမိ၌ တယောက်တည်းသောသမီးသည် သေဆဲရှိသောကြောင့်၊ မိမိအိမ်သို့ ကြွတော်မူမည်အကြောင်း ကိုယ်တော်ကို တောင်းပန်၍ကျတော်မူစဉ်တွင်၊ လူအစုအဝေးတို့သည် ကိုယ်တော်ကို ထိခိုက်တိုက်မိကြ၏။ ထိုအခါ 12 နှစ်ပတ်လုံး သွေးသွန်အနာစွဲသောကြောင့် ဥစ္စာရှိသမျှကို ဆေးသမားတို့အား ပေး၍ ကုန်သော်လည်း အဘယ်ဆေးသမားလက်၌မျှ ချမ်းသာမရနိုင်သော မိန်းမတစ်ယောက်သည် နောက်တော်သို့ ချဉ်းကပ်၍ အဝတ်တော်၏ ပန်းပွားကို တို့သဖြင့် ထိုခဏခြင်းတွင် သွေးသွန်အနာပျောက်လေ၏။ ယေရှုကလည်း၊ ငါ့ကို အဘယ်သူတို့သနည်းဟု မေးတော်မူလျှင်၊ လူအပေါင်းတို့သည် ငြင်းလတ်သော် ပေတရုမှစ၍ သူ၏အပေါင်းအဖော်တို့က၊ သခင်၊ လူအစုအဝေးတို့သည် ကိုယ်တော်အား ထိခိုက်တိုက်မိကြသည်ဖြစ်၍၊ ငါ့ကို အဘယ်သူတို့သနည်းဟု မေးတော်မူပါသည်တကားဟု လျှောက်လေ၏။ ယေရှုကလည်း၊ တစုံတယောက်သောသူသည် ငါ့ကိုတို့လေပြီ။ ငါ့ကိုယ်မှ တန်ခိုးထွက်သည်ကို ငါသိ၏ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ထိုမိန်းမသည် မိမိပုန်းရှောင်၍ မနေနိုင်သည်ကိုသိလျှင် တုန်လှုပ်လျက်လာ၍၊ အဘယ်အကြောင်းကြောင့် တို့သည်ကို၎င်း၊ ချက်ခြင်းချမ်းသာရသည်ကို၎င်း လူအပေါင်းတို့ရှေ့မှာ ပြပ်ဝပ်၍ ကြားလျှောက်ကြ၏။ ကိုယ်တော်ကလည်း၊ ငါ့သမီး၊ မစိုးရိမ်နှင့်။ သင်၏ယုံကြည်ခြင်းသည် သင့်အနာကို ငြိမ်းစေပြီ။ ငြိမ်ဝပ်စွာ သွားလော့ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ထိုသို့ မိန့်တော်မူစဉ်တွင် တရားစရပ်မှူးအိမ်မှ လူလာ၍၊ ကိုယ်တော်၏သမီး သေပါပြီ။ ဆရာကို မနှောင့်ယှက်ပါနှင့်ဟု ဆို၏။ ယေရှုသည် ကြားလျှင် မကြောက်ကြနှင့်။ ယုံကြည်ခြင်းစိတ်တစ်ခုသာ ရှိစေလော့။ ထိုသို့ရှိလျှင် သူသည် သေဘေးနှင့် လွတ်လိမ့်မည်ဟု တရားစရပ်မှူးအား မိန့်တော်မူ၏။ အိမ်သို့ရောက်လျှင် ပေတရု၊ ယောဟန်၊ ယာကုပ်နှင့် မိန်းမငယ်၏ မိဘမှတပါး အဘယ်သူကိုမျှ အထဲသို့ မဝင်စေခြင်းငှာ ဆီးတားတော်မူ၏။ လူအပေါင်းတို့သည် ငိုကြွေးမြည်တမ်းကြသည်ကို ကိုယ်တော်က၊ မငိုကြနှင့်။ သူငယ်သေသည်မဟုတ်၊ အိပ်ပျော်သည်ဟု မိန့်တော်မူလျှင်၊ သူငယ်သေကြောင်းကို ထိုသူတို့သည် သိသဖြင့် ကိုယ်တော်ကို ပြက်ယယ်ပြုကြ၏။ ထိုသူရှိသမျှတို့ကို ပြင်သို့ထွက်စေပြီးမှ သူငယ်၏လက်ကို ကိုင်တော်မူလျှင်၊ သူငယ်ထလော့ဟု ခေါ်တော်မူသည်တွင် စိတ်ဝိညာဉ်ပြန်လာ၍ မိန်းမငယ်သည် ချက်ခြင်းထလေ၏။ ထိုသူအား စားစရာပေးလော့ဟု မိန့်တော်မူ၏။ မိဘတို့သည် မိန်းမောတွေဝေခြင်းသို့ ရောက်ကြ၏။ ထိုအမူအရာကို အဘယ်သူအားမျှ မပြောရမည်အကြောင်း ပညတ်တော်မူ၏။ Chyeju kaba sai. Dai ni kalang mi bai, ndai zawn e nu num hpawng kaw n ging dan ai rai tim, ngai hpe ndai hku na Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe bai shalai n-gun ai ahkaw ahkang kaba lu la ai majaw, Karai Kasang hpe ja ja chyeju kabu shakawn ai re. Anhte Karai Kasang kaw akyu shawng hpyi la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra n chyin ai, chyoi pra chyoi pra n htum n wai asak Madu, chyeju Madu Wa e, na chyeju gaw anhte ntsa law htam galu kaba la nga ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni ndai nawku hpawng kaba ngut kret let, ya nu num ni hku nna Wa Karai Kasang kaw bai nawku ai hpawng hta ndai zawn rai n ging n dan ai, rai tim shadang sha hpe nang Wa asak hkrung ai mungga hpe shalai lu na ahkaw ahkang, nang Wa jaw ai majaw chyeju kaba la ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai asak hkrung ai mungga shadang sha nyan, marai hpaji hte n rai, bawnu atsam hte n rai, nang Wa kaw na tsun n-gun yu ai asak mungga hpe shalai lu na, nang Wa chyoi pra san seng ai wenyi arau rai ya rit. Wa e, gade dang tsup ai ting dang tsup nga, anhte hpe tsawra ai, dai hkye la Madu Yesu mying tsang na kamhpa let akyu ra hpyi ga ai law. Amen. Dai ni na asak hkrung ai mungga lata da ai gaw, myit masin kata na wenyi hte hpyi ai nsen hpe Yesu tam nga, nga asak hkrung ai mungga re. Shawng nnan, ngai asak hkrung ai mungga shawng hti na nngai. Yawhan laika 4, daw kaba 4 kaw na 24 hte 21 hpe shawng hti na nngai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun ai, ngu nna 21. Yesu gaw, Numsha e, nye ga hpe kam u, ndai bum e mung n rai, Yerusalem mare e mung n rai ai, Wa hpe nawku lu na ahkying ten du na ra ai. Ndai asak hkrung ai ya hti mat wa gaw moi ya kalang mi na numhpawng kaw mung kalang tsun ngut sai ye, ndai Yawhan, Shamari numsha. Dai ni, ndai nu num awn hku na, ndai mungga hpe lajang ya rit nga, kaja wa nga ma ni na shata rai nga, ma ni na shata mung shanhte lamang bai htat mat ai majaw, dai ni ang wa lu ai. Shawng nnan tsun yu gaw, ndai Madu Yesu gaw, ndai Yuda mung, ndai Yerusalem kaw na Galile de shi wa na ahkying ten e, bai wa na hku rai nga, dai chyi mi, tamai chyi mi hpe tsun na le i, dai hpe Asuri mungdan, Asuri masha ni ndai hpyen jan dang ai le, ndai Samari kaw e, shanhte ndai maigan masha ni law long mat, kayau kaya rai mat wa majaw, dai hpe kadun hpe tsun dan mayu re. Dai hta ndai Samari myu masha ngu pru wa ai. Ndai Yuda kaw na, Galile kaw na Yuda mung de wa na matu, ading tawk wa jang gaw, ndai ashe Samari hpe lai ra. Nkau mi gaw ndai wai na wa ra le i. Rai timung, Madu Yesu gaw dai hpa majaw Samari hpe ading tawk shi lai mayu ai ta nga, shi hta lam nga ai majaw, shi gaw Karai Kasang a kasha re ai majaw, shi dai hku nan lai mayu ai. Dai gaw Samari de shang wang Shuhka mare nga ngai nga ye. Ya ndai Shuhka mare kaw ndai Yaku a hka htung nga dai kaw nga. Dai kaw du rai hte, sape ni gaw myu de ndai rai lu sha sa gan re ai. Shi gaw ndai hka htung kaw dung nna nga taw ai ten, num langai mi hka ja sa wa. Dai num gaw hpa majaw shani ga-ang hka ja ai, hpa majaw shana de, i, ndai jan katsi ten n ja ai, num dai gaw shawa num re. Shawa num re majaw, shi gaw hka sa ja ai, shani ga-ang hte shi sa ja le, Madu Yesu gaw hka htung kaw dung nga ai, dung nga le numsha gaw shi hka hpyi lu ai. Numsha gaw maw, nang Yuda masha ngai mi hte rau hpa majaw, anhte zawn ni i Samari numsha nang hka hpyi lu a ta? Hpa majaw, marai timung Madu Yesu gaw hpa tsun, ngai jaw ai ntsin gaw, lu ai masha gaw galoi mung, i, hka bai n ginra ai nga tsun nga. Rai timung, dai gaw hpa hpe tsun mayu ta? Dai gaw Samari masha hte shi hte ga hte lai hkat ai. Ga hte lai hkat ai shaloi, ndai Madu Yesu gaw Samari ashe kaw tsun dat ai i shi hpe, ndai makam masham lam hte na shi Samari numsha hpe shi tsun nga ai. Tsun ai le Samari numsha gaw shi mung n chye na ai. Hpa majaw nga, ngai jaw ai hka hpe lu ai wa gaw hpang kalang hka n ginra na re, n ginra na re nga i, ngut na hte, Madu Yesu gaw hpa baw tsun ai ta nga, ndai bum hte n lung, ndai bum de n sa, Yerusalem de n sa, ndai bum de mung n sa sha, Madu Karai Kasang hpe nawku na ahkying ten du na ra ai. Samari gaw grai mau ai. Rai timung, numsha dai hpe Madu Yesu tsun dan nga. Rai timung, ndai kaw yu gaw, Madu Yesu gaw ndai ya, ndai Yawhan 3 kaw bai yu dat ai, Nikodin ne mung ading tawk shi tsun ai bawk hpan rai nga. Nikodin mung, grau ta nga, Madu Yesu gaw Karai Kasang a kasha re shi kam ai. Hpa majaw kam ai, namik kumla ni hte madun na shi kam ai. Rai tim, Karai Kasang hpe gara hku nawku lu na, i, shi n chye ai. Gara hku nawku lu na n chye ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi sa ai, shana ahkying sa na, hka hta kalang bai, wenyi hte hka hta n shangai yang gaw, da, re ai. Rai tim, Nikodin mung hpa tsun ai, Yesu e dai hku a san ai, rai tim, Yesu a sang lang ai ga hpe Nikodin chye na ma wa, ngu na ya, ndai numsha ndai mu, gara hku ta nga hte, Madu e da, ndai kaw nawku na ahkying, i, ndai nanhte gaw tinang chye ai hpe nawku nga ai da, kaning rai nme law, hkye hkrang la ai lam gaw Yuda amyu hta rai nga ai, i. Anhte ndai hkye hkrang la amyu Yuda kaw na hte sa wa na hku rai nga ai. Madu Yesu gaw Yuda amyu nan rai nga ai. Dan Yuda amyu kaw na sa wa na re ai hpe Madu Yesu tsun dan nga ai. Ndai Karai Kasang hpe nawku na ahkying ten hta wenyi hte nawku ra na, ngu nna tengman ai hte nawku na hpe Madu Yesu tsun ai. Dai numsha hte tsun hkat tsun hkat ai numsha gaw, "Taw Madu, dai rai nna hpa baw rai?" Dai hpe Madu Yesu tsun ai. Ngai gaw Madu Yesu re lam hpe shi tsun dat ai numsha grai kabu mat wa ai. Dai majaw ya ndai numsha de, ndai Yerusalem de sa na, ndai bum de sa na nawku ra ai lam n nga ai nga gaw, ndai kaw gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga jang, ndai kaw atsawm bai hti dat yang, ya Madu Yesu gaw moi na ni gaw ndai, langai gaw shanhte htung tara bada i, bada yi, ndai lu myu yi, dai ni hpe Madu Yesu gaw dai hte n seng ai sha, tinang anhte gaw wenyi hte anhte hte nawku na lam hpe shi tsun dan ai ga lam. Dai hte numsha gaw shi n chye ai. Dai majaw numsha hpe, nang na madu wa hpe naw wa shaga rit, nga jang, ngai madu wa n nga ai madu, rai timung, nang gaw madu wa manga nga sai da. Ya lashi langai naw nga, dai gaw shi mau mat ai, madu nang gaw prophet i nga i. Dan jang Madu Yesu hpang jahtum shi tsun dan ai rai shi kam mat wa. Dai gaw hpa baw ta nga, ya dai ni anhte nawku na ahkying ten gaw, wenyi hte, tengman ai hte Karai Kasang gaw nawku wa na, dai hpe Karai Kasang, Madu Yesu hpaw madun nga, dai wenyi hte nawku na hpe Madu Yesu ra ai, dai hpe galaw ai, dai hpe du wa na ra ai ye. Dai majaw he, anhte ndai taman daw 8, ndai she taman daw 8 kaw bai madat dat yu ga nga nga. Gara hku ta 8:26, 29 kaw bai madat dat, Etiopi mungdan kaw na nang ndai ashe de Yerusalem du hkra wa nawku ai Etiopi luta amat nga i, Etiopi masha, shi gaw ndai Etiopi ngu gaw gara kaw na nga, Myau Afrika rai na le, ndai ngai ya ashe kaw le la dat yang gaw, Myau Afrika kaw na, Ethiopia naingan kaw na shi gaw nang ndai de sa ai. Dai Ethiopia a hkawhkam jan na ndai sut sin ai i, sut yawng hkra hpe shi ukchuk ai masha kaba amat rai nga, shi Yerusalem de shi sa wa, Ethiopia kaw na Yerusalem du hkra shi hkri grai tsan ai i, lam grai tsan ai, dai de du hkra shi sa nna, Karai Kasang hpe shi sa nawku ai. Rai tim, Karai Kasang hte shi mu hkrat wa ai, lu la ai, n lu la ai. Asan ja ga da, nang dai man daw kaw hti da, asan ja ga, hpa majaw n lu la, shi gaw maigan masha re ai. Yerusalem kaw nawku na nga jang, maigan masha ni a shara gaw htaw hpang jahtum tat tat, kan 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 hkoi da. Rai tim dai shi Karai Kasang hte shi n mu hkrat wa sha shi wa mat ai. Wa mat ai le lam kaw shi, ndai Hesaya asak hkrung ai mungga hpe shi hti marawn let shi, gumra hte bai wa, wa let gara hku mu mada ta nga, Hpilipi kaw bai du wa i, soi prat san seng ai wenyi Hpilipi hpe, Hpilipi rawt u, nang dai hkan ya ndai ga hta, ga de sa wa dai, leng hta, dai amat kaw nang shang lawm u, dai le Hpilipi hpe wenyi daw sa ai nga i, dai gaw wenyi daw sa na shi tsun dan ai, tsun dan ai ahkying ten hta, ndai Etiopi masha hpa baw re ta nga jang, Hesaya hpe nang chye na i da, ndai Hesaya hti ai asak hkrung n chye na law nga jang, shi tsun dan ai. Dai le Madu Yesu a asak hkrung ai, Madu Yesu a lam hte shingdaw na tsun mat wa le, ndai Hesaya shi hti taw nga dai hpe Madu Yesu a lam shingdaw na tsun, chye na mat wa, chye na le shi kabu na Madu hpe shi hkam la mat ai i, hpa majaw ngai hpe hka n lu hkam ya na i, nga i, ngai Madu Yesu hpe kam sai. Dai hte maren, Etiopi masha gaw Yerusalem de du tim shi Karai Kasang hte shi n hkrum ai. Shi wa ai lam kaw Hpilipi hte bai mu, Hpilipi hte mu na he chyoi pra ai wenyi Karai Kasang hpe shi lu la ai. Lu la na ndai Karai Kasang hpe lu la hte maren shi grai kabu na grai pyaw mat ai i, grai pyaw mat na hka lu hkam ai, hka lu hkam ngut ai hte, Hpilipi hpe သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် gaw gara de bai sa gaw i, woi mat wa. Dai le, tam yung Hpilipi n nga masai. Hpa majaw, dai ni anhte wenyi hte nawku ai hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai ni gaw wenyi ngu gaw anhte n mu lu ai i, rai timung, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ndai asak hkrung ai mungga kaw hti dat yang, Madu Yesu shi galaw wa ngawp lawng hkra hpe anhte hpe hpaw madun taw nga, dai hpe anhte yu yu sing shi sha hti kau nga i, anhte n chye na sha i, yu yu hka rai mat na, rai timung, dai hti ai mungga hpe shani shana bai sumru yu. Ngai gaw, langai nga gaw, ndai asak hkrung ai mungga, ndai dabai hti sai nga jang, ya na ndai nu num ni hpawng gaw i, ndai mungga gara hku hkaw na i, nu num hpawng mung, mungga nga jang ngai num hte seng ai hpe, i, ndai zat kau mung num hte seng ai i, dai hpe ngai tsun yu ai majaw ngai, ndai asak hkrung ai mungga hpe hti ai, shani mu galaw mung dai sumru taw nga, shani shagu dai sumru ai, mu galaw mung sumru ai, n zim ai. Rai jang, gara hku bai tsun ai dan ai ta nga, Karai Kasang gaw shi langai hte langai hpaw madun mat wa hta re, langai hte langai dai hku hpaw madun mat wa, hpaw madun mat wa hte maren ya, ndai gaw hpa baw re ta nga, Karai Kasang gaw wenyi hte nawku ai hpe, ya ndai, shi, ashe, ndai Luka 8 na ndai she mayat hti ma sai i. Luka 8 na 48. Dai hta Karai Madu Yesu gaw shi gaw ndai, ashe, ndai sara magup de shi hkawm na ndai mungga tsun ai i, mungga hkaw ai, shamai shatsai ya i, dai lam ni ngu nna shi mungga hkaw na he, ya shi ndai ashe de bai wa le shi hpe mung ndai gaw tsun nga i na 40 gaw, shi hpe hkap la ai. Shi hpe ndai shinghpaw hku le, nang gaw, Yesu bai wa yang da, nlang hte gaw shi hpe la nga ai majaw, shi hpe ja mara hkap pup ma ai da. Hpa majaw, Yesu tsun nga, shi hpe la ni masha gaw, shi hpe tsawra na la n re, shi hpe nawku mayu na la n re, ndai asak hkrung ai mungga gaw tsun ai, hpa majaw Yesu tsun ai, ndai ni ngai hpe tam ai gaw da, muk hkru na tam ai re, muk sha mayu na tam ai re, nye a lamik kumla hpe madun mu mayu na tam ai re i. E, nang nkau mi gaw ngai hpe jahte tam mayu ai, nye a ashe shut ai lam hpe jahte tam mayu na tam ai ni re. Nkau mi gaw Madu Yesu law nga masha wunawng hkan kanawng jang shi hkan kanawng ai. E, o de nga jang o de i, le de le de nga jang, hpa mung n re sha, Madu Yesu hpang hkan nang ai masha law law nga ai. Dai ram re Madu Yesu kaw hkan nang ai kaw, du le, ya i yu nga ndai. Taya zayat mu langai gaw shi kaw sa ai da, Madu e, Madu a man hta shi hput di dingnyawm na shi tsun, Madu e, nye kasha, asak shi ngawng ni i numsha n nga masai, Madu nang ta mara yang gaw da, ndai numsha mai na re nga i, ndai chyan chet gaw anhte grau grau mu ta nga jang gaw, anhte ashe chyan chet gaw ndai Marku gaw mu, Marku, Mate, i, Luka dai masum gaw rawng ai. Dai gaw, sa dingnyawm le Madu Yesu gaw yu na aw, shi a makam masham hpe shi, bai grai kaba hpe shi mu mada majaw, ndai wunawng wuwa ni masha hpe shi tawn na, dai tiyat zayat mu hpang de i, taya zayat mu hpang de shi hkan sai. Dai hkan hkrat wa aten hta, lam gaw damik kumla ngai byin mat wa, dai gaw hpa buk re ta nga jang, Madu hkawm re wunawng shawa, wunawng wuwa mu, i, adawt ai hte, chyat ai hte rai taw nga, dai aten hta gara hku re ta nga ai. Shi hpe adawt hkrup ai mung grai law na re. Rai timung, dai gaw shi a ndai hkum shingkang na i, hkum shingkang pru mat wa i, shi a ndai Jinghpaw laika gaw arawng i hpa i, ndai gaw gaw. Dagu i, dai pru mat wa hpe shi na, na le, yin na, ngai hpe kadai kahtawk ai ta, da, ngai hpe kadai kahtawk ai ta, dai ahkying ten hta, shi lahkawng ning tup i, sai htaw ai numsha, shi lahkawng ning tup sai htaw ai numsha, Madu Yesu hpa gaw shi ahtawk dat ai, ahtawk ai pyi naw, ndai Jinghpaw gaw ban byau nga i, wora ban byau hpe ahtawk hkrup ai nga, ndai awut panmwa asa, ndai myen gaw panmwa i, panmwa le gaw taw yung ne. Dai numsha de a asak aprat hpe yu ga, shi lahkawng ning tup sai htaw ai numsha, dai gaw gara hku ta nga, shi lahkawng ning tup si ai hte bung ai. Wora taya zayat mu na kasha gaw shi lahkawng ning hta asak sum mat sai, si na rai sai. Dai hte shan hkawng a shindaw dat yu ga, ngu na ndai Yuda numsha gaw hpa buk shi lahkawng ning tup sai htaw ai ngu gaw i, tsi sara gade hte mung shi tsi ngut sai. Ngam nga shara yawng hkra hpe shi shaga na tsi sai, shi na sut rai yawng hkra ma masai da. Dai hpang shi hpau rai da, shi a kamsham myit grai kaba ai. Hpa majaw, Madu hpe hkra htaw yang gaw, ndai nye a ana mai na re ai. Rai tim, dai gaw anhte dai hta mu ai. Langai mada yu ga, numsha de a makam masham hpe anhte mada yu ga. Numsha ndai gaw shi a ndai myit masin kraw lawang kata i, kraw lawang kata kaw na wenyi hte Madu hpe kam ai re. Anhte ndai sik wenyin i, wenyi a ntsa hte hta she anhte myit masin rai na re. Myit masin a ntsa hta she anhte ga hkumhkrang i hkan da. Dai a ntsa hta he anhte ndai makam masham, makam masham a ntsa hta he, makam masham a hpa buk re, tara, jep ai tara i, ngoi ru dan hta, jep ai tara, dai ni ka-up da, dai myu manga hte ka-up da ai kaw na, shi a makam masham hpe dai myu mali hpe shi na dinghkyen na pru wa ye, dinghkyen na pru wa ai ndai shi a wenyi myit masin hpe Madu Yesu tam taw nga, masha hpawng law law nga, shi gara hku mu na, Madu Yesu shi gaw chye na re, rai timung, hpa majaw shi Karai Kasang a kasha re, shi tam ai, nga gaw abe du tu di ni, ngai hpe kadai ahtawk ai, ngai hpe kadai ahtawk ai, rai timung, numsha gaw ahtawk ai aten hta, hpa baw rai rai, shi ana yawng hkra mai mau sai, i kalang ta mai mau ai hpe shi hkam sha lu ai. Rai timung, dai numsha hpe mada yaw, anhte moi Yuda htawng hta yaw, Yuda ngu gaw, num langai ngu gaw, sai hkaw ai num ngu gaw, shawa hpawng n mai hkra ai, ndai num hpe hkra ai masha yawng hkra n san seng sai. Ndai num sai htaw let ndan re la ni hkra de, ndai hpawng de sa chye jang, nlung din hte pyi kabai sat kaw na re. Yen nna, nlung din hte pyi kabai sat na. Dai hpe shi n hkrit ai, dai hpe shi n tsang ai. N tsang ai hte, Karai Kasang hpang de shi sit sa, Madu Yesu hpang de shi sit sa na, Madu Yesu a pan bwa hpe shi ahtawk dat ai. Ahtawk dat ai le shi a hkumhkrang ana yawng hkra shi mai tsai mat wa hpe shi mu lu ai hku rai nga ai. Mai tsai mat wa hpe mu lu ai, dai ni anhte kamsham ai nu a hpunau, anhte ndai nawku jawng kaw nga ai. Anhte nawku jawng sa na, i, sakya na ya na bang nawku jawng sa na, sa sa dung na, anhte hpung up wa, asak hkrung ai mungga hpe, anhte myit masin kraw lawang hta, anhte n tu kaba yang gaw, anhte ndai nawku Htingnu na asak hkrung ai wenyi hpe anhte n lu la yang gaw, dai ni anhte a sa ai nawku Htingnu de sit sa shang ai gaw, alaga hta re, alaga lila hta rai na re. Anhte hpung up wa nawku ndai tingnyang kaw na anhte hpe Karai Kasang a mungga asak ni, asak hkrung ai mungga hpe jaw ai hte, anhte hte asak hpe, asak hkrung ai mungga hpe hkam la na, anhte ahkyak nga ga ai. Dai ni wenyi Karai Kasang gaw shi hpe wenyi hte nawku ai hpe shi ra sharawng nga ai. Hpa majaw, wenyi Karai re ai majaw, wenyi hte nawku ai hpe ra sharawng ai. Ya, anhte ndai hkumhkrang gaw, i moi, ndai damahawng kaw bai yu dat ga nga jang, gara hku, Karai Kasang gaw shi hkrang bum sumla hte maren, anhte hpe hpan da sai re. Dai hkrang bum sumla hte galaw na he, shi a ziwa atet nga i ndai asak hpe gut bang ai. Kaga ni gaw shaman ni hta re du sat ni, wenyi n nga myit masin sha nga ai. Dai ni anhte wenyi n rawng ai masha gaw hpa bawk hte bung ai ta? Wenyi n rawng ai du sat hte bung ai. Ngai gaw dai hku mu mada le i, anhte wenyi n rawng ai du sat hte bung ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni wenyi rawng ai. Du sat langai si mat wa, dumsu langai shani shakun dau gade sat na, wenyi she rawng wa dai dumsu ni gaw nbaw ma na re ai. Yawng hkra shakut, dai ni anhte shinggyim masha ni, wenyi hte asak hkrung ai, jahkrung ai i, Karai Kasang gaw shi hte hkrang bum sumla hte maren, hpan da na wenyi hte yet bang, wut bang dat ya. Dai hte maren, dai ni anhte Adam Ewa prat hta anhte gaw hkrat sum mat sai majaw, dai Karai Kasang a hkrang bum sumla langai hte bai byin lu na matu, Karai Kasang a kasha shingtai hpe shi-u ya ai. Dai ni kasha shingtai gaw anhte hpe dai wenyi hte bai nawku lu na, Karai Kasang hte langai hkrang bum sumla hpe byin tai lu na matu, Madu Yesu yu sa na, shi a asak hpe shi ap nawng let, shi a hpu la sai hte kashin ai, ngu nna Tanshinau Wenyin daw, i, anhte ndai taman daw ni, moi a kalang mi nawku hpawng kaba wa mung tsun sai i, taman daw ni gaw hpa majaw Madu Yesu si let hprawng mat wa ai. Shanhte hta Tanshinau Wenyin daw gaw biding n hkam shi ai majaw, shanhte hta n gwi ai. Tanshinau Wenyin daw lu la ai hpang shanhte hpawk re, shanhte n-gun da ting n-gun ja let, mungga ni hpe shanhte hkaw ai, ewangeli galaw wa ai. Yawng hkra gaw Maltura hte maren si hkam mat wa ni hkrai re. Dai ni ndai numsha, hpa baw, shi gaw wenyi hte Karai Kasang kaw shi sit shang ai majaw, shi a myit masin kraw lawang nna Madu Yesu hpe tu dat ai. Hkra dai le, numsha gaw shi makoi nga n mai sai re ai shi chye majaw, Madu hpe shi a lam tsun dan ai. Madu Yesu mung, ndai lam hpe, ndai shawa yawng a ntsa hta numsha a hkum san seng mat sai lam, i, mai tsai sai lam, yawng hkra hpe shi sakse hpaw madun ai hku rai nga, numsha e nang tsim sha wa sa nu, na a ana ahkya, na a makam masham hte maren, na ahkya mai tsai sai da. Dai ni anhte kamsham ai nu a hpunau myit su ni, dai ni anhte hpung up wa nang, tingnyang kaw na anhte hpe mungga jaw nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan hta, dai ni majan hpa majaw gara hku awng dang ai, i, shara tsun nga. Dai ni, anhte Wunpawng mungdan hta kyu hpyi nsen ni, ya anhte nang kaw nga ai, maigan dung a hpung masha ni anhte kyu hpyi gaw, ngai htaw de na, nai 24 sha ga me tat tat nga, loi za gaw, shani shana kyu hpyi ai, i, shani shana kyu hpyi ai, Karai Kasang hpe manoi manat ai kyu sai, shawng lam na share shagan ni kyu hpyi let gasat ai. Shanhte asak hkrung ai mungga, Chyum laika ya, mani sha, mani din sha, hpungtau tu, ngai hpe tsun dan ai. Ndai share shagan ni hpe jaw ai Chyum laika lang ai yawng hkra hpungtau tu mung shi mung, dang di made dip na share shagan ni e jaw nga ai, ndai ram pa re, ngai gaw mung ngai du ai. Ya de shan dap kaw na shagun dat ya re, dai gaw ndai ram a pa e na nye madu jan de shagun dat ya. Dai gaw ya hpungtau tu dip shapraw ai Chyum laika rai na re. Dai hte maren anhte htaw shawng lam ni na mung anhte Karai Kasang kaw kamhpa manoi manat let anhte hpyi ai. Hpyi let shanhte gasat nga ai, Karai Kasang sha nga ai. Ye. Karum lu na wenyi sha nga ai. Dai sha na num kasha gaw shi hpa baw rai ta? Ndai num kasha gaw shi yawng hkra ma sai, shi gara hpe n kam ma n mai, gara pupu, gara sara hpe n mai kam ai. Nambat langai shi Madu Yesu hta sit shang wa ai. Madu kaw kamhpa ai. Wenyi shi a ndai wenyi kata na hpyi ai nsen hpe Madu na ya ai. Tam, dai hpe shi mai tsai mat wa ai. Dai ni dai gaw hpa baw ta? Dai ni anhte a asak hkrung lam hta wenyi hte asak n hkrung yang gaw, anhte Madu hpe kam ai gaw, kaman lila ha rai na re. Myit masin a Karai hpe ngai si ten du hkra ngai kam ai, si ten du hkra ngai maju jung ai. Rai tim, wenyi kaw na anhte Madu Yesu hpe n lu lang gaw, anhte tsun ai, anhte kamsham ai, anhte kamsham myit gaw laga ha rai na re. Langai mi ngai sakse hkam mayu gaw, 89 ning hta, 90 rai nga, 90, 89, 90 ning hta nye wa gaw n nga mat na hkra, ngai gaw n chye, ngai gaw htaw ngwa ga ni du na, Mandalay du nga ten she, awa bat mi sha la na ngai n chye. Rai tim, gara hku rai ta nga, ndai ashe nye kahpu ni gaw Miwa hkran de lung da ai, anau ni yawng hkra hpe hkan shaga sai, awa bat ni sha la na, ngai gaw n chye, n chye rai nga, Mandalay na du wa ai, awa kasi grap grap, a li e nga, nye kasha e, nye kasha e, lahka e nga, hkum chye ai na, hkap ai, anu gaw, daw, nau kabu mat na hkap ai, dai shahpawt gaw, anau ni n du ai aten hta, awa gaw hpa baw re ta nga, nu e, nu e da, ya ngai asak htum wa na rai sai da, ndai ndai hte awa gaw sa ka-a masai, yawng hkra dajang ndai hkye, ndai, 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 nge si jang ndai hpun ya, ndai hpun ya, ye, ngu na nang kyu hpyi u, wa mung kyu hpyi, shi, pyi malam masai da, anu tsun ai. Anu gaw kashu kasha ni ngai mung nga, anu hte awa ha nga, kanau ji htum ma nga re na hai, yup ku gaw hput di na anu hkrap let kyu hpyi ai. Hkrap let kyu hpyi ai, kyu hpyi ten hta hpa baw re ta nga, hkru du sa nga ai. Anu gaw dai ni hkra, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကြိုးအားဖြင့်၎င်း, htaw hkawng mu ntsa ndai nta htinggaw hkru du ngoi ai hte, anu wa hpe ahte myi san mat wa hkaw na, hkring e, awa mung bai mai wa, mai wa le i, awa mung mai wa re ha. E da, nu e da, Karai Kasang a chyeju rai sai, ya, nye kasha ni yawng hkra bai mangai mu lu na re, nga i. Dai le Shawun bai jep yawng gaw, asak gaw lawng wa n hkam sai nga hkaw nga. Shata lahkawng hka hkam na nga hpe, awa laning mi jan bai nga. Dai le, anau ni ngai wa le, anhte awa a, shi gaw hpungtau, awn hpungtau mung rai nga. Awa a myit nsam hpe yu yang ngai, kai na le si mami ai. Anhte wa moi na zawn nna, ngai gade wa n hkraw dai ten kalang na, hkawng yin ni chye lu le ye, chyi mi lu na naw, a li e, ma e, mani sum gade wa mi, ya shu ai nga a ging gyet ai, dai le, lahka e nga mani sum rai ngai gade rai li, myit su su rai nga u yaw, dai hku wa, mani sum rai na ha shi nga ma dai. Dai wa na anau ni bai bra mat wa ai, awa hpe wa hkrup n mu ai, anau ni bai bra mat wa ai, bra mat wa hpe gara hku re ta nga jang he. Dai ten hta awa n nga masai. Ngai gaw, shana tup ndai wam na he, pading ni hpa ni galaw na mu wa ga nga na ngai nga taw ten hte, hpang shawt ngai rawt hte, ayun gaw, shanhte na seng hpaw da nga shi seng gaw, nye kanau hte, ali ali da, ngaw, wa htu, hpa htu nga, ngai gaw hpa n chye, ngut jang, nang myit hting u yaw, hpa mung, hpa mung sa tsun nga ta ngu, nanhte myit hting u, na awa nga masai, nga yi, dai hpe, ngai gara hku n chye di na ngai, dai hpe ngai hkrap ngu hkrap dik kau sai, hpa majaw, grai mung mayu majaw, hpa kyin hkrap, ngai yu wa sana kalang ta palawng hkyen she, hpa kun na, she chyin, wa hpung hku bai du wa, nang dai chye nan ngu na, hkum wa sanu da, awa dai ni singhpawt e shi lup kau sai, si mat ai ni gaw rai mat sai da, nanhte wa tim n dep sai, awa gaw awa, ngai galaw ra, ngai mung hkawm sa ra lam gai nga, nye kahpu pa mung. Shi ndai magam de seng na, sara Paw Natawng Shan hkawng hkawm ai hkying rai nga, hkawm ra gai nga majaw, ngai dai ni lup kau sai da. Ya ning ni hpring jang hpe galaw na re nga. Dai shana, dai awa si na shana, si ngut ai 15 ya ngang anhte chye gaw, 20 ya shani hte chye. Dai 15 ya shana hpa byin ai ta nga. Ngai hotel kaw yup taw, gumhpraw mung grai law ai rai sa mi i, wa gaw, chyinghka hpaw na, lawm nga shang wa re ngai, kajawng rawt rawt re, ya hkrit gaw myit gaw n rawng ai yaw, hkrit gaw myit hpa i nga, matsing da, matsing da na, nye atsap ya, 7 ya hpring ai shana kalang mi, dai gaw, anu hpe ngai san yu le, dai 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 hpun dat ya teng ai da. Awa hpa baw re ta nga, hpun dat ya shi na dai hpun ai hte, ngai hpe kadin gaw ani kat kalang mada. Ndai yu na shi kalang, ni sum re. Hpang sit na, pru ma na chyinghka lam gaw kalang mada. Ni sum re, dai hpang, ahpraw ni hpa mu gaw dai dai, n mu sai. Dai kaw na ya dai ni du hkra yup mang n mu ai. Hpa majaw, kamsham ai Karai Kasang hpe wenyi hte kamsham ai, wenyi hte Karai Kasang hpe kamsham ai sumsing mungdan hkum na re. Dai anhte mu lu i. Dai hta, grau na ndai gaw, ndai sakse hkam ai le i. Ya dai hta, grau na ahkyak gaw, num kasha ndai a makam masham e Madu Yesu gaw masha yawng a man hta shi sakse hkam ai hte maren shi hpaw madun ai. I, yawng a man hta num kasha ndai ana hkya mat masai hpe shi shatawng madun ai. Dai gaw, gara hku rai ta nga, dai ahkying ten hta she, ndai ya iyu taya zarat, zayat ngu a na, ndai ma ni sa wa i, masha ni sa na, sara hpe hkum naushet sanu i, sayawm naushet ne daw da, shi kasha si mat sai, na kasha si mat sai da. Rai timung, Madu hpa tsun ai, dai gaw, kamsham ai myit langai hta rawng u da. Kamsham ai myit langai hta rawng u. Hpa baw, Madu Yesu mung, dai ram masha law ai hpe shi tawn da na, shi mungga mai jaw ai. Dai ram masha law ai hpe tawn na, ndai taya zayat mu a hpang, yawng hkra kau na taya zayat mu a hpang na shi hkawm sa nga. Ye ndai, sa nga hpa majaw, taya zayat mu a yungji jin, ye, shi a yungji shin na grau ai hpe Madu madun mat wa, jaw mat wa, dai hta grau ai, dai kamsham ai hta grau ai kumhpaw kumhpa hpe shi hpe jaw ai rai sa. Hpa baw, taya zayat mu a hpang e hkan mat wa ai, hkan mat wa ai, nang yungji jin sha nga mu, o, kasha gaw si mat sai. Si mat ai le dai gaw, makau marat ngu na ni hpa baw tsun ai, hkum hkrap mu da, ndai numsha gaw si ai n re da, yawng hkra wai hka. Dai ni anhte, ye, Madu hpe kamsham ai, anhte Hkristian, anhte Karai Kasang a kashu kasha rai sai ngu ai hkam la ai. Dai ni Karai Kasang hpe tsun ai ga hta, anhte Karai Kasang hpe asawng asang rai ni grai nga ai. Karai Kasang a asak hkrung ai ga ai mungga hpe anhte asawng asang rai grai law ai. Dai hku n mai na re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, wenyi Karai Kasang re, ndai asak hkrung ai mungga hpe anhte hti yu ga, sumru yu ga. Hti ai le anhte majoi hti gaw n re sha, ndai a asak hkrung ai mungga a ga si langai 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 hpe bai sumru yu, bai sawn yu, bai myit yu, ye. Dai loi hpaw madun wa na ra. Ya ndai asak hkrung ai mungga gaw Karai Kasang hpa madu, hpa hpe madun ai. Karai Kasang shi ra sharawng ai. Wenyi hte shi hpe matut mahkai na hpe shi ra sharawng ai. Wenyi hte shi hpe hpyi shawn na hpe shi ra sharawng ai. Wenyi hte shi hpe nawku na hpe shi ra sharawng ai. Mahkawn shakawn ai ten hta pyi anhte wenyi hte Karai Kasang hpe, ye, mahkawn shakawn na hpe shi ra sharawng ai. Dai ni anhte ndai numsha mung, hpa baw re, shi hpa n dang di masai. Gara hku mung shi n chye di ai, rai mung yawng hkra htum masai da. E, sut mung yawng hkra ma masai, kaning n chye di ai. Shi a kamhpa sara gaw Karai Kasang hta nga masai. Shi a wenyi kaw na shi, Madu hpe shi grai kam na, grai kamhpa majaw shi, n hkrit n tsang e ndai, shi sai htaw taw nga, masha hpawng shi n mai sa, n hkrit n tsang, shi ndai masha ja kaw taw na shi, Madu a ban byau e ndai, wut sung, wut yung hpe, lu hkra ga shi hkra la ai, hpa ten, shi a makam masham a majaw, shi ana yawng hkra shi mai sai nga sai. Shi asak hkrung ai ten sawn yu ga anhte. 12 ning tup sai htaw ngu, 12 ning tup shi si hte maren sha rai. Jahkrung rai tim, jasi hte rai. Ya ne, ashe, တရားစရပ် ngu na kasha gaw, 12 ning hta shi si ai. 12 ning hta shi angwi pyaw hta asak hkrung hkrat wa sai. Rai tim, dai gaw Madu hpa baw madun ai. Shi hpe, ndai, asawng asang re ni i, asawng asang re ni hpe shi pru kau hkun ai. Sawn tsun ga nga yang, anhte Madu kai, ya mungga tsun ai, htaw, ashe wora, Tsanlun bum kaw na, Yerusalem yu wa gaw, gumra jawn na yu wa i, yu wa le, Hosana ဖြစ်စေသတည်း, Hosana ဖြစ်စေသတည်း nga i, yawng hkra gaw, kabu gara de hkap tau ai. Madu Yesu hpa tsa nlung ni, Hparishe ni nlung ni marawn, oh, nanhte marawn yang, ndai ni marawn, nlung ni marawn na re. Rai timung, Hosana ဖြစ်စေသတည်း, bat ni hte nga jang kaning rai bat ai re. Lai wa ga tai gaw, mara na sat u, dai wudang ntsa gaw jen da u, Madu hpe sat u, re nna, dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu hpe kamsham ai anhte nu wa hpung sha ni, dan ni gaw kadai naw lawm nga gaw, ngai naw lawm nga gaw, i, dai hpe anhte myit yu ga, dai ni Madu hpe kam ra, Madu a asak hkrung ai mungga hpe anhte shani shagu anhte hti yu ga, hti shalai gaw han nge, asak hkrung ai mungga hta anhte hpe grai sharin shaga da nga, i, kyu hpyi ai nsen, wenyi hte hpyi ai nsen, dai ni anhte hpung up wa tsun ai kaw lawm sai i, Eli, ginjawng Eli kaw kyu sa hpyi ai Hkana num i, shi hpa baw nga n lu ai, rai tim shi hkra let shi yawn hkyen ai, myit masin wenyi kaw na madai let hpyi ai hpe Karai Kasang madat ya, Shamuela hpe shi jaw ai, Karai Kasang jaw ai. I, dai Karai Kasang jaw ai Shamuela hpa baw byin wa ai, ginjawng, i, ginjawng agyi, i, hkawhkam ni hpe shi ta mara ya wa, an ya wa byin wa, Karai Kasang jai la. Dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, wenyi hte hpyi ga, wenyi hte hpyi ai nsen me, Karai Kasang madat ya ngu n nga ai. Dai ni anhte sara hkaw mat wa mungga ni hta anhte atsawm sha hpe dinglik yu ga, kyu hpyi ai nsen Karai Kasang gade ram ra sharawng ai. Anhte a wenyi kaw na hpyi ai nsen me Karai Kasang la nga ai. Dai hpe Karai Kasang ra sharawng ai lam ngai mu mada ai i, ngu na ndai asak 12 ning rai ya i yu. Kadai hpe n mu shangun ai, yawng hkra hpe shinggan de shapraw kau ai. Dai ni, shi Madu Yesu gaw yawng hkra hpe shinggan de gawt kau ai. Hpa majaw, si sai mung shanhte chye ai, ngu na hpa si sai nga shanhte asawng ai, Madu hpe asawng nga ai. Dai ni anhte ndai asawng ai n byin ga. Dai majaw he, gara hku ta nga, ndai kaw marai masum sha rai, Yaku, Yawhan, i, Petru, ngu nna, kanu hte kawa, marai manga hpe sha, Madu Yesu madun ai, kaga madun ai. Marai manga hpe madun, kai, dai kaw du wa sa i nga jang, numsha e rawt u, ma e rawt u. Wora kalang ta rawt wa, hpa baw, shi hkumhkrang gaw wenyi n nga ai yaw. Rai timung, wenyi n nga masha gaw si mat ai hte bung ai. Ya anhte sara galoi mung tsun nga, wenyi ngu gaw, ya dashi hkali, hkali ngu gaw wenyi hpe mying jaw da ai re. Dashi hkali si masang, a, dai alawng gaw tam yuk lai ai. Ye, ne, ye. Wenyi. Dai majaw numsha shi hpe rawt u, numsha e rawt u. Dai le, wenyin ni ပြန်လာ၍ ye, asak bai hkrung wa, wenyi n nga mat jang, asak n nga mat sai. Dai hte maren yawng hkra mau mat ai, dai hpe Madu hpa baw tsun ai, kadai hpe hkum tsun yawng hkra panyat ai. Rai tim, Madu Yesu gaw, ndai nkau sara ni gaw, i, ndai Satan chye mat na law, nkau mi gaw, ngai grai hti yu le, i, Satan chye mat na law, nkau mi gaw, hpa baw i, ခရစ်တော် ဘုန်းမပွင့်တော်မူတဲ့အတွက် n rai na re. Hpa majaw nga, ndai asak hkrung mungga hpe grai hti mat wa le, myit na numsha shi shamai ya, masha hpawng rai nga. Satan chye ngut chyalu hpa re, Satan e mung shi dang ngut chyalu hpa re. Hpa majaw, nam kaw 40 ya, asa shawng nga le Satan shi hpe gunglau nga le, grai kaw si ten la. Dai hpe Madu dang ngut sai. Satan ni hpe shi gawt shapraw lu ai. I, dai gaw hpa baw ta? Myit na zawn re, wunawng wuwa dan re, nawng nawng i dan re, gumhpawm na hpe Madu n ra sharawng ai ten mung nga ai. Madu shi hkrai asim re, I, myit na dai ni na anhte hpung up wa, nu kyu hpyi ai ten hta, sim sa ai shara i nam, pan shan hta naw shi sa na kyu hpyi ai hte, Karai Kasang hte ahkying la ai ten nga. Dai majaw, dai ni anhte kam ra gaw, ndai lam ni yawng hkra gaw, ya dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu, ya dai ni Madu dai ahkying ten hta Madu Yesu gaw wenyi hte kamsham na, Karai Kasang hpe wenyi hte nawku na, yawng hkra Madu madun mat wa nga, lam madun da. Dai ni Madu Yesu wudang ntsa hta dai yawng a matu shi sak jaw kau sai, shi kashin kamun kau sai, anhte hpe yubak kaw na kashin kamun kau ya sai, anhte hpe chyoi pra san seng ai wenyi mung sha-u dat ya sai. ငါ၏ဥပဇေဆရာ လွတ်တဲ့အချိန်မှာ တဲ့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့ ဘိသိက်ခံပြီးတဲ့အချိန်မှာ ရှမာရိရဲ့ shi တမန်တော် kaw mung tsun da sai sape ni hpe, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကို သူစေလွှတ်ပေးတယ်။ Ya dai ni သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် အလုပ်လုပ်နေတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တစ်ယောက်စီတိုင်း i, anhte langai hpra a myit masin hta Madu hpe shaga u, Madu shang na re. Anhte a wenyi hte Madu a chyoi pra san seng ai wenyi hte matut mahkai na, dai ahkyak htum rai nga. Dai majaw anhte hpyi u, hpyi ai ten hta anhte myit masin kaw na ha, hpyi yang gaw, anhte nau n du na re. Anhte a myit masin kraw lawang kaw na wenyi hte jahtau ai, myit masin kraw lawang na hpyi ai nsen hpe Madu ra nga ai, Madu la nga ai. Dai majaw, anhte hpa n hkrit ra, hpa buk tsun ai ta nga jang, ndai ashe, Mate gaw, Mate 10:28 kaw mung tsun na nga, ကိုယ်ခန္ဓာနှင့်အသက်ကို i, ကိုယ်ခန္ဓာ na hkum tsawp hte, hkum tsawp hpe a sat lu na da, wenyi hpe n sat lu ai hpe hkum hkrit lu ta? Na a hkum tsawp hpe sat lu na, na a wenyi hpe mung ngarai mung de jahkrat lu ai wa hpe hkrit lu. Dai ni anhte dai ngarai mung de hkrat ai, jahkrat ra lu ai Karai Kasang hpe anhte hkrit ga, Karai Kasang hpe anhte kam ga, dai Karai Kasang kaw sha anhte manoi manat ga. Dai ni anhte nawku hpung, Karai Kasang wenyi kaw anhte wenyi hte hpyi let anhte hkawm sa wa yang, anhte nawku hpung rawt kaba wa na re. Sasana lu galaw anhte nawku hpung byin tai wa lu na re. Ngai ndai ram mi hte nu wa hpunau ni yawng hkra hpe ndai mungga hte n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai. Myit masin kata na wenyi hte hpyi nsen hpe Yesu dan nga ngu ai mungga message hte hkaw tsun dan ya ai hpun dau dashi hka ni hpe Karai Kasang hkrau na shaman ya ga, madat la hkam la ai masha yawng a ntsa gaw mung Karai Kasang grau na shaman ya ga.